ciao vicimo perchè non suca sta sigaretta oggi faccio si of tv fino alle 9 alle 9 c'ho le scrim di overwatch e poi basta ciao ah e non le posso stremmare madonna Bruno mi devi dare una mano un attimo sto spawnando non ho spawnato perchè sono scheletro vuota se sono scheletro si stavano bugando da texture perchè siamo su un galeone in 2 in 3 perchè nel caso arriva Maurizio un noto streamer di dead by daylight aspetta un attimo nel suo nome c'è una zeta e non è zeb ok dove stiamo andando 1 2 perchè è tutto buio il mare è brutto ci ha colpito la tempesta non ci ha colpito la tempesta e se ci ha colpito la tempesta a tagliare cosa a tagliarmi la minchia avete caricato i cannoni in caso di raid problemi legati alla nostra incolumità ma meglio tutti scusa va bene capitale capo io faccio quello che dici tu perchè mi fido è giusto per quanto ti dicono per due giorni ti vogliamo bene così come sei perchè sei bellissimo sei veramente un bell'uomo ah scusai bro tranquilla può capitare dov'è? lo vedo col binocolo vedete un pirata quello grazie per il follow quello è il quello è il raid ragazzi poi c'è poi c'era che? dove? lì davanti lì davanti spostati non la vedo non mi si caricano le texture della bussola ok sud sud ovest ovest sud ovest ovest sud ovest capitano confermo non è vero un cazzo non c'è niente cretino eccola eccola capitano una nave sud ovest su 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 lì nemico in barca ci sono due navi allora come nemico in barca? tu ah no non sono il nemico a tutte vele sinistra a vele sinistra a vele sinistra hi z gira la leva mozzo ma mi sta aiutando penso sono un coglione hai sbagliato cosa cretino l'abbiamo messa giusta capitano verso il e muoviti lo stai facendo bravo sei velocissimo io posso fare quelle di sopra vai ho minato la vela siamo svelocissimi siamo svelocissimi non proprio scruto scruto io vado sull'albero maestro così do info migliori va bene sono troppo intelligente per favore non mi dare conferma di quello che sto facendo sono troppo bravo sono sopra siamo nati strani pronti a fuoco pronti a fuoco al fuoco ai posti di combattimento cretino pronti a sparare sono pronto sono pronto fuoco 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 non mi sa non lo presi sto messando con tu vai troppo veloce nucleo eh lo so non posso tirar su le vele io mi dispiace non li sto hittando dobbiamo tirar su un'altra vela quella davanti uno con me uno con me uno con me qui di mezzo ok spara tu grey sei global ok non li sparo io dirada sto messando tutto ci incorrano fuoco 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 l'ho distrutti sono sulla loro nave mi tiro l'ancora pazzo uno morto alla rembaggio se ce la fate andiamo alla rembaggio Fai un po' di content e facci vedere Cocorito Sì ragazzi questo qua è l'uccello di nucleo Si chiama Cocorito So che magari non potevo farvelo vedere in stream L'uccello di nucleo Adesso ti accarezzo l'uccello Tranquillo L'aspettavate da un po' di tempo l'uccello di nucleo Eccolo qua adesso accarezziamolo in live Dica Dove? Ok Let's go Fuoco Oh no Eh ci stanno sparando capitano Maurizio aiutami Maurizio sei AFK Sulla vele No no ci stanno scusami che devo fare Devo girare da Su anche l'ultima vela Su cazzo c'è c'è il boss Poco you Poco you poco you Andiamo Let's go E free the ride Wow Buttate l'ancora Buttate l'ancora Buttate l'ancora Oh no sono sceso Qual è la capire del capitano? Quella sopra Cassa di sete esotica No Bruno Col tasto adesso lo spiego Bruno porco di Scoo Ti disco Mi rianimi almeno Non farmi morire Per favore Rianimami Veloce Sta di cazzo Clippatela per favore Bene Epico No No Cristian Ci serve Cristian ci serve Cristian ci serve Cristian ci serve Ma sei morto? Si camigazze No Non si dice E scusami Ogni tanto mi confondo Prometti di collaborare No prometti di collaborare E seguire qualsiasi ordine Del nostro capitano Ti ho visto AFK Almeno dieci volte Devi smetterla di guardare Le pischelle su Instagram Mentre giochi con noi Adesso Esci da qua e fai il mozzo Terra A Wait Sud ovest Perché andiamo nella tempesta? Che coincidenza Ho sbagliato Stavo tenendo Vabbè facciamo così Voi restate sulla nave A difenderla dai fulmini E svotatela Come difendiamo la nave dai fulmini Scusami Balla Balla Ok Ho sbagliato Era così facile Nemmeno quello sono riuscito a fare Non piove troppo tanto Non piove troppo Tranquillo Piove sempre sul bagnato Leonardo Anzi Capitano Leonardo Scusi Capitano E vorrei aggiungere Vorrei aggiungere Fuori piove Dentro pure Passa a prenderti Capitano Non ho mai incontrato Un kraken Vorrei Mi sono fatto di crack En Bravo Ti sei fatto di kraken Che vuol dire Che ti sei fatto di kraken Ah Ho capito Chi è che fischia Il pappagallo Ogni tanto fischia E minano fuori dalla nave Per favore Che c'è un po' Rotto le palle Aspetta una Ho sbagliato Au revoir Coccorito Capitano No no è safe Quella ci colpisce Io ti dico che ci colpisce Guarda 10 euro 10 euro Io non ho detto sì Non ho detto sì Non ho detto sì Non ho detto sì Non è vero Non ho detto sì Secondo me quelli Comunque Oh no Sono rinchiuso Sto muorendo Aiuto Velograno Niente Pusciatelo Pusciatelo Pusciateli E restatemi Devo fare content Ragazzi Se muoio Quitto Muoio Ahia mi sono scassato io Oh no Mi sa che muore È trollato Ci penso io bro Bro mi sta ritirando l'anima Ti riesco nel forziere bro E finisci nel forziere Nel box Nel box Sei finito nel box Ci sei finito Anche incatenato Nel position Io non sapevo Che mi guidassero là Ti hanno chiuso Adesso devo sapere tutto Adesso Adesso apri un gioco E ci diventi pro player Per antonomasia Che bel termine Cazzo Che vuol dire Ma che si fa qua? Sono ingegnere Resconi Ah ma sei le morti Entrambi Yes Infatti sono sceso io A supportarti Fai la sub Boss Ma che boss Covero dalla nave Amici Ok Ancora Basta Quanti scheletri Era il massimo Che potevo fare Adesso vengo in battaglia Sono più un tipo da melee Che da range Sono un tank Ho un melograno Mi serve più frutta Uff Eh ma va a sparare Adesso Scassaro Scasso tutto Che le cimmedda Cri follow Giochiamo dalla top Giochiamo dall'iground Un'ora per restare sulla nave Ora però Perché io sono sceso Altro ride vinto Lo stiamo facendo Adesso io capo Vai Devi guardarti intorno Capo cerca cibo Capo Capo cerca six Bro Vatiamo da qua Perché tu sei una mossa intelligente Sei sceso Ok Sto prendendo cibo Mi raccomando Prima gli addi carry Quelli con la pistola Ok A posto Che pone la nave nemica Come la nave nemica Sud Sud Ovest Sì è sud Sud ovest Cri che con le hai fatto Che con le nave È a sud sud ovest Ancora lontana Tranquillo Sud sud ovest Vediamo Non c'è niente Bro Va bene Quando arriverà Ma quella è la rupe d'ere Quella è palesemente La rupe d'ere L'ho vista È sud ovest È west Ovest sud ovest Where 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 Ovest sud ovest Non riesco a passare Sono troppo grasso Cazzo Vi auguro a tutti Una buona serata Vi auguro a tutti Una buona serata Un buon continuo E noi ci vediamo Domani Alle Ci vediamo domani Alle Non lo so Ci vediamo domani Buona serata Buona serata a tutti Grazie mille di essere passati Bye E bacioni Ciao ciao Edino Edino Grazie.